hamahomi dahamion, o Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata nagabe jolma alani hami, namate jalana hehe sian namate, nama naik tu banua gijang doho mangodihok kami, asi roham dihami, sai patok tong madihami roha hamoleateon tuho, oto di porbadia pangapul di namarsa roha, pama lumasaluhu nabernit, binahen ni dosa nami. Ro maho mangingani hami asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham hodo parhitian ni nasa asi ni roha sai unang tulak hami sai tangihon mahami ho ale debata ama anak doho to di porbadia amin. Tabigima hata baga-baga ni debata taringot tu hasisani dosatta songon sitong na mangulu au nin na Tuhan Jehovah tung na solomodo rohakku mida hamatean ni parjahat nalomodo rohakku mida hamumulak ni parjahati tumadikon dalanna asa mangulu ibana hasangapon ma di debata na dikicang amin. Marede ma kuria. Di hari Mingguon di mana tersurat siap buku 5 Musa biduonom ayat sada rodi sia. Alai odotona aturan doh uhum akanaung tinonan ni Jehovah debatamunai poda honotot tuhamu asa ulahon muna ditano si soluhum munai dung taripar hamutusi. Asabar habiaran ho tu Jehovah de batam jala dirado tiho salhut aturan na doho tonana akan hutanang tuho songoni honang anakmu nang pahopung saleleng ho mangolu asa tunggajang umurmu atong tangihon mai ale Israel jala rikoti mangulahon akai asa marhasonangan ho jala asalam torop situ tuhamu songon naung pinarbaga-baga ni Jehovah de batani aka opum tuho di tano habauran ni susu dohot situak ni loba. Tangihon ma ale Israel
Anggo Jehovah de batakai, Jehovah sasada-sado. Jala ikon haholongamu Jehovah de batam, sian nasa roham, dohot sian nasa ate-atem, dohot sian nasa gukum. Jala ikon parati-hati onomu luhut hataon, akan ahuton ahon tuho sadarion. Jala ikon gogoonmu mangajarhon akai tu akka anakmu. Jala taringotanmu akai molo hudul-hudul ho di bagasan jabum, manang madalani ho di pardalanan, manang lahu modom peho nang dung hehe muse. Jala ikon rahutononmu akai bahen pertinadan di atas tanganmu. Jala bahen perningotan di holak-holak ni matam. Jala iko suratonomu akai tutohang di jabung, dohot tu panggumbanganmu. Kana tumangihon hatani debata jala naupiopsa. Amin. Marede Mahita. Refleksi di padonganion dohot asini rohani debata. Kuria nahina holongan ni Tuhata Yesus Kristus di ulauta sadarion. Namarningok dohita di pasu-pasu na di pasahak debata di Huriana HKBP Bogor naung 52 tahun jonjong di Portibion. Parhat-hat ni rohatta doi tung ala balganiasi dohot holong ni rohani Jehovah doi tu Huriana. Alani tamado hita madok moliate marningot saluhut padonganio ni debata di bagasan ngolu ni huriata doho di ngoluta ganup marsada-sada. Tung soboi do porso otta molo dang debata nama dongani huriana jala nama masu hita tung so tarbaik kita do hot jonjong sahat tu sadarion. Nunga tari parhita di tikyon marhiti haguguni debata. Dang nahabilangan asini rohana. Di ramo tingolutta mamulus las ni roha. Jala di pargugui uju mangadupi parukilon. Molo taida karagam ni si bulusotta dohot hinaborat ni si tuhukota mangadupi akanamasa di pardalanan ni nguluttaon. Jojodo mabaik kita biahaton jala mabiar. Tukso tarbaik kita do mangadupi siang gogotta dohot hamalotta. Maruru tari, maragati bulan, jala pasik kasorin nang kabulan, say hira na marlojongi doro akka parsolani di ngolutta. Marasak dohita diakka si parukilotay, ngolutta pe say busi saon. Adiga do salpu akka si taon nonon.
Tudos tu parau na mamulus laut na bidang manalpui galubang pai masahat tu labuan. Songni mai koparan ni ngolutaon. Tubu masuk kusukku di rohatta. Mardonga biar dohot lomos ni roha. Songo dia do ulaning masa depan nami. Masa depan ni para ngoluan ekonomi dohot masa depan ni para kamo nang hurianai. Tungrikot situtudo dihita saluhut na marningot kok asini rohani Jakoba do hasyanganon tanoon nang akan na tinopana marhitei dipaingot do hita asa toktong marpos ni roha tu debata dak kaya macohot asini rohanay mandongani ngulutan nang hurianay alani i tama mandok mauliati mangulut taon tu debata ala asidot holong na naso halopuani udang matongon pambahenan ni debata nabui masa di ngulut tanak kuryana sahatu tikyon ido ubahen bui hita tolhas marsadani roha di pestata sadarion ima pesta ulang tahun siap 22 tahun nang jongjok kuryana HKBP Bogor jalalos tapadomu tu pesta gotilon maka muliatehon saluhut pasu-pasu dohot denggan basa ni debata di ngulut tamar sada-sada. Nunga tapakilala hodeng kabasa ni Jahoba namat dongani jala namar mudu-mudu ngolut sok-sok ninang huriana hati dakonotta do pabuana debatado ulu jala raja ni huriai debatado namar mudu-mudu huriana nang ruas nai jala di bagasa ribana sikop do haluau di namar dala kuriatta godang do pasu-pasu marhite-hite pakubasion nakta jalo tau kuhod do saluhut na sileho-leon na dinggan na sauli basa na mauliutus imana ro siat debata saluhut nai nunga tadai jala nunga tajalo siat Jahoba atong dinamar ningot hita di saluhut pambahenan ni debata di bagasan nguluta dohot huriana sahat tutikyon tamado hati dakonotta tungholan asni roha sabimdo ale Jahoba ubahen boy jonjong huriam HKBP Bogoron jala marop olop hami sahat tutikyon alani urupi mahami asa marsi hoho di bagasan haporseaon tau gabe sipatu pahadameon si radoti haholongon si pajonjong hati goran dohot mangaradoti jati diri ni huriam mahami saluhutna na marmual sian hatam na badiai.